Good news kadagiti 4-piece member nga daan iti anak nga ag kolehiyo. Agtultuloy ti panangijaya ti CHED iti Tertiary Education Subsidy tapno masuportaran dagiti anak da nga agadal. At report ni Christine Bornolla-Sabaway. Malalukoy dagiti anak ti miyembro iti Pantawid Pamilyang Pilipino Program wenno 4-piece nga ag-enroll iti kolehiyo nang runa dagiti nagturpos iti senior high school. Jaya ti Commission on Higher Education Cordillera ti subsidiya para kadagiti anak dagiti 4-piece member babaan iti programa da a Tertiary Education Subsidy. Sigon iti CHED Cordillera, dumano niti 10,000 a subsidiya ti maipaay tunggal semestre, 2,000 ken 5 gasot tunggal bulan kada estudyante. Lahat ng 4-piece na mga bata coming from 4-piece families who want to study in college are guaranteed of support, 10,000 per semester. Meron na kaming listahan eh. We have a sharing of information with DSWD. We communicated this to all DepEd, mga principals ng high school, na yung mga estudyante ninyo na nag-graduate na 4-piece, encourage nyo sila na mag-aral sa kolehiyo at bibigyan namin ng support. Adamot lang ti maawat da a subsidiya no ag-enroll dagitoy iti test da courses. Target ti opisina ang maipaayan iti subsidiya dagiti amin nga anak dagiti 4-piece member. Iti datos, dumanon iti nasurok 4,000 ken siya magasot nga estudyante ti karaman iti 4-piece iti rehiyon. Kung say 1,000 doon pupunta sa TESDA, may support sila. Kung 3,000 ang pupunta sa higher education, lahat yun may support. One good thing is, once they enroll and achieve na kuha nila yung subsidy, guaranteed yun yung funding nun hanggang mag-graduate. Naskan lang nga awan ti failing grade dagitoy tapno agtultuloy ti subsidiya a maipaay kadakwada. Mangipaay-pay ti ahensya iti suporta kadagiti graduate no kayat da nga ag-adal manan, kalpasan ti panagturpos da iti kolehiyo para iti advanced studies. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.